Goodemorjes. Gott siene Jnod es vondoag met ons. Ekj wensch, daut dochten wie emma aun. Wan Gott siene Jnod met ons es, dan es sea väl met ons. Goot, Gott säajent ons. Wie kjennen hia toop sennen. Ekj frei mie vondoag. Wie sent hia en Schofias. Ekj wensch, daut jieda eena von junt wudd sikj hia soo feelen, aus wan du krakjt doa best, wua du sust vondoag zemorjes sennen. Jo, some von junt sent aun daut Enj aul von tus. Un dan feelt sikj daut maunchmol soo framd. Un wie wundren, sie ekj opp de rajchte Städ? You know, äwa aul dee Sachen, woa wie bloos sonda sorjen sennen. Mie haft een poa Dinja bekaunt to moaken, un dan woa wie en de Bootschoft nengonen. Dise Wäakj hab wie Medwäakj sowes, dan hab wie Bibelstund. Un soo aulemaun es welkom to komen fa de Bibelstund dise Wäakj. Mondach, waut es morjes sowes, dan hab wie Brudaschoft. De Brudaschoft es dit Mol rom met Anchor of Hope Kjoakj toop. Un soo woa wie uk doa sennen. Dinjsdach sowes, dan hab wie Charity Mission. Oh, ekj saj Dinjsdach sowes, daut es nich rajcht. Dinjsdach von zemorjes bat Meddach sent aule Frues, I guess, welkom to komen, ooda, jo, I guess, wie wudden aule welkom sennen to komen, halpen Kjleeda aunpacken hia bie de School. Un dan Donnadach Nomeddach, uk nich Nomeddach, daut fangt aul Vemeddach aun, jeit aum Nomeddach nenn, dan haft de Frues een Nähverein. Un soo, dit es nich een Nähverein auleen, dit es uk, wua jie toop komen un haben eene Bootschoft, un waut emma daut dan woat sennen, toop eene Jemeenschoft, toop Meddach, daut es eene goode Städ, wua jie kjennen onse Frues Moot toospräakjen, toom hanfoaren, un dee haben eene goode Tiet. Wua wie wellen onbedinjt aun denkjen, wua wie fa bäden doonen, derch dise komende twee Wäakj, es fa de Dani Panasch äa Seminar, waut see hia bie Anchor of Hope aufhoolen. Soo, dee fangt morjen aun. Eenje von junt, stal ekj mie soo väa, wellen doa Poat aunnämen. Soo, Dani Panasch, dee lieet doa. Bernd Wielers sent met aun. Toom halpen met counseln. Un soo woa wie bäden fa dee Mission. Wie haben Brooda Jirt Bortsch, dee mott wie jlikj vondoag met ons to sennen, oba dee es krank, dee es em Hospital en Gimli. Un woa wie aun am denkjen. Jeb Fries, ooda Jeb Friese, sien Voda es jestorwen väaje Wäakj, vondoag eene Wäakj trigj. Un soo, daut es een schwoaret Dinkj, waut see aus Famielje motten derchgonen, woa wie an uk met aunnämen, woa wie fa an bäden. Daut sent een poa Dinja, waut wie aun denkjen wellen, waut en de komende Wäakj doa sent, woa wie fa dee bäden, woa wie ons opp veloten, daut Gott haft eene Wäakj fa ons, wua Gott woat nich bloos verbiegonen, onen sikj feelen loten, onen daut wie enwoaren, oh, hia es een Gott. Un soo staut go wie en de Wäakj nenn, soo go wie jieda Dach nenn. Wie haben vondoag eene Bootschoft, waut ekj daut Vetruen hab, waut Gott mie aunjäwen deed. Daut Thema es soon Thema aus waut ekj nich weet, daut ekj en mien Läwen väl mol äwa jeprädicht hab. Un dit es oba een Thema, waut ekj en mien Läwen, un ekj jleew, waut du en dien Läwen uk väl met to doonen hast. Daut Thema nan ekj disen Wajch, de Enstalunk äwa mie selfst. Eene Froag. Wan du, un ekj jleew, wie doonen aule, oba wie stonen woarschienlich aule Dach, eent ooda een poa Mol, dan sto wie verm Spieejel un dan moaken wie ons reed fa dän Dach. Wan du die doa selfst em Spieejel sitst, waut denkjst du äwa dän Mensch, waut du doa sitst ver die? Äwa die selfst? Jo, ekj sie mie secha, wie sent daut sea jewant un wie seenen ons doa aule Dach, wie seenen ons doa veleicht aule Dach soogoa een poa Mol. Un wan ekj mie doa see, dan see ekj mie doa, oba daut es veleicht soo wiet aus ekj denkj, ekj kjikj aus de Hoa rajcht lijen, aus see jrein sent. Un dan äwens hab ekj doa wada nich väl waut met to doonen. Un daut es uk een Doont, oba wua wie wellen vondoag een bät deepa ons nenloten es, wan du vondoag een bät Papia kjrichst, un ekj wudd sajen, nu schriew mol opp, wäa best du? Waut denkjst du von die selfst? Dan wudden wie aule eene Jeschicht schriewen kjennen. Jo, En Werkjlichkjeit, wie wudden bäta kjennen von ons selfst irjentwaut schriewen, aus wan ekj sull von mienen Frint ooda miene Fru ooda mienen Maun ooda von onse Kjinja. Wan dan wudd wie something noch bloos mol een bät roden, ooda wan ekj mol von mie selfst kunn een Buak schriewen, ooda von mie selfst mol eene Sied oppschriewen, wäa sie ekj, waut sie ekj fa Mensch, woo denkj ekj? Dan wurscht du eefach bloos mol de Wellen haben, kunnen bloos mol krakjt oppschriewen. Oba woo wudd dee Jeschicht sikj hieren? Jeft daut soont, daut du un ekj wudden kjennen haben een Buak jeschräwen von ons selfst, un dan, wan wie daut Buak wudden foadich haben, wudden toomoaken, dan wudd daut, waut ekj doa oppjeschräwen haud äwa mie selfst, wudd ekj dan ver Gott lajen, un dan wudd Gott sajen: "Dit es nich Woarheit. Du hast aule Sorten oppjeschräwen äwa dien ieejnet Läwen, oba daut es nich soo." De truarje Woarheit es, daut daut es, woo väl Menschen bennen läwen doonen. Dee haben sikj selfst jestampelt met een Stampel, waut nich Woarheit es, un läwen äa Läwen doawäajen en Schwierichkjeiten derch. Eene kjliene Jeschicht, ea ekj en de Bootschoft nenn go. Dit wia eene Erfoarunk, waut ekj moaken deed, wie wellen mol sajen, 22 Joa trigj. Soo, daut es soo lang trigj, ekj jleew, vondoag kjenn wie doa frie von räden. Ekj wia noch mau groot jewält aus een Prädja. Wie wonden noch en Mexiko to dee Tiet. Un soo aule 2 Moonat, dan hauden aul de Prädjasch eene Toopkomnis. Un soo ekj wia entwäda de Jinjsta, un soo ekj feeld mie uk aul mau een bät soo auf, un doch, mie jinkj et mau nich schlajcht. Daut wia actually scheen, no de Meetings to foaren. Doa lieed je eena väl, un eena kunn uk noch mau waut biedroagen, waut ekj jleew, waut de aundre noch kunn waut halpen. Nich daut ekj mie nu well selfst opphäwen, oba daut es bloos soo aus et wia. Aus ekj un Marcela to Meddach no een Restaurant wieren, wie musten een Enj wajch foaren, dan beschlaubat ekj mie doa met de Supp. Un soo, nu haud mien Hamd eene jriese Plak jekjräajen, un wie wullen je to de Meeting foaren, wie hauden ons doafäa aunjetrocken. Daut wia uk nich, daut daut sea kloa to seenen wia. Oba aus ekj ieescht opp een Meeting saut, daut wia veleicht 4 Stunden, waut de Meeting wia, dan must ekj de Nomeddach äwa soo stell setten. You know, eena woat äwa de meed doavon, nich? Du wurscht jlikj noch mol somehow aundasch, oba dise Plak, dee must toojehoolen woaren. De gaunze Tiet äwa vesocht ekj doa too to hoolen. Ekj kunn uk nich räden, because dan wudd aulemaun no mie kjikjen. Un soo, ekj wensch mie uk de poa Prädjasch von dee Sied un de poa Prädjasch von dee Sied, mie wudden uk aula nuscht sajen, because kjeena sull seenen, daut ekj mie beschlaubat haud. Soo, de gaunze Meeting, waut mau eene Nomeddach wia, oba dee wia faulsch. Ekj kunn nich mie selfst sennen. Daut, waut Gott mie haud enjejäft toom räden, kunn ekj uk nich räden, because ekj haud mie beschlaubat. Aus ekj doa sitten deed en miene Plak, waut soo mau nich sea goot to seenen wia, oba ekj hilt dee too. Ekj docht, de gaunze Meeting äwa docht ekj bloos aun dise Plak. Na, nich bloos, oba meistens. Dan saut äwa de groote Stool ver mie, doa saut een aundra Maun, uk een Prädja. Dee wia aul nich soo ella aus ekj. Waut hee nich wist, oba aul de äwaje wisten daut, because wie kjikjten aula no am uk. Hee räd uk väl. Waut hee oba nich wist, wia, daut aus hee väl mol wia em Washroom jewast, daut hee haud siene ieejne Bekjse nich en Ordnunk jebrocht. Un soo, doa wia von siene Unjawausch to seenen. Daut schod je soo mau äwen uk nich, oba hee wist daut nich. Soo, hee wia gaunz frie un hee haud aul siene Weisheit metjedeelt un et boadad am eefach nuscht. Ekj sach doa eemol waut. Am sitt nich soo sea jaumalicha aus mie deed, oba hee wia frie un ekj wia nich. Vondoag woa wie en ons Läwen nenkjikjen un nu woa wie doa nenkjikjen, waut fa eene Enstalunk, waut fa een Stampel hast du die selfst jestampelt? Es daut Woarheit ooda es daut dien ieejnet? Ekj sie mie secha, daut aul dee Prädjasch, waut opp de Meeting dän Nomeddach wieren, dee wudden to mie jesajcht haben: "Oh, Ronald, daut bät aun dien Hamd, daut deit bloos mol nuscht ut. Wan daut kust du bloos krakjt soo sennen, aus wäa du anyway wieescht." Oba nä, nich ekj. Ekj docht bloos aun miene Plak. Bloos aun mien jrieset Hamd. Lot ons bäden. Gott, wie sent vondoag ver die un wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa dien Wuat, waut soo deit aus een Licht Dach aun ons naun. Gott, ekj bäd, wurscht du vondoag mie, un ekj bäd, daut du wurscht jieda eena, wäa hia es, vondoag aunrieren. Ekj hab daut Vetruen, Gott, daut vondoag hast du eene Bootschoft, waut du west haben, waut wie sellen hieren, waut ons saul väl halpen. Ekj bäd, daut de Bootschoft vondoag wudd ons een bät Jereetschoft sennen, met waut wie ons kjennen frie moaken. Met waut wie ons kjennen daut Läwen dolla jeneeten loten. Himmlischa Voda, daut wie wudden de Auntwuat finjen, äwa wua ekj ooda wua eena von ons en de Onwoarheit sikj binjen lat, unja dit jriese Hamd, waut eefach nuscht utdeit. Gott, räd vondoag to ons, es mien Jebäd. Amen. Wan jie wellen, blädat mol no Johanes, daut 5. Kapitel, de 44. Varsch. Aus ons Aunleidungsvarsch. Johanes 5, de 44. Varsch. Daut es eene Froag. Ekj jleich de Varschen, wie haben mea soone Varschen en de Bibel, oba wua daut, waut eene Froag stalen doonen. Hia es de Froag eefach disen Wajch. Woo kjennen jie jleewen, wan jie Ea von junt om sikj nämen? Un de Ea, waut Gott auleen jäwen deit, nich sieekjen doonen? Daut es eene interessaunte Froag. Oba woo jleefst du, woascht du jemols toom Gloowen aun Gott komen, wan die daut bloos wichtich es, waut dien Brooda ooda diene Sesta äwa die denkjen deit? Un du woascht bie dien Brooda ooda diene Sesta, doa woascht du aunjenomen sennen. Dit Hamd, daut saul bie mienen Prädjapartna, saul daut rein sennen. Äwent muak mie daut kjeen Unjascheet. Gott, met däm wia ekj en Ordnunk, doa wist ekj, däm deed daut nuscht ut. Oba dit Hamd, daut bothered mie, because ekj wist ziemlich nau, daut some von de aundre Prädjasch, dee wudden veleicht denkjen, na, waut best du? Soo, ekj kunn goanich aun Gott mie vetruen. Wan du un ekj derch ons Läwen gonen un wie sieekjen de Ea, ooda wie wellen aunjenomen sennen, eena bie däm aundren, un oba Gott siene Ea sieekjen wie nich. Woo räakjenst du dan toom Gloowen to komen? Es de Froag. Ekj well doa noch een poa Varsch bie doonen. 2. Korinta. 2. Korinta es een interessauntet Buak. Wan du kjikjen deist no de Bibel studieren, weetst nich krakjt, wua spräakj ekj die Moot to. Studia mol 2. Korinta. Daut sent about 13 Kapitels. Un sieekj daut, kjam daut mol aun un trigj derch. Daut es bloos sea väl Woarheit. Krakjt om en dit frie Läwen nenn to komen. Oba hia es daut 10. Kapitel, de 17. Varsch un de 18. Varsch sajcht et, wer sich aber rühmt, daut meent, wäa sikj, jo, goot feelen deit, dee saul sikj em Harn goot feelen. Daut es nuscht mea oajch, wan du un ekj ons Sindasch aunjetrocken vondoag. Daut es uk okay, wan du die wurscht een kjlien bät bleed feelen, wan du wurscht met diene aulsche Kjleeda no de Kjoakj komen. Oba wie sellen ons nich en daut aunjenäm feelen, jerühmt. Oba waut et sajcht es, der rühme sich des Herrn, daut wie ons aunjenäm feelen en Gott. Denn darum ist einer nicht tüchtig, dass er sich selbst lobt, sondern dass ich, no, sorry, dass ihn der Herr lobt. Waut ons frie moaken deit, es, daut du un ekj weeten, daut ekj sie en Gott siene Uagen, sie ekj frie. Dan fang ekj mie aun Gott goot to feelen. Doa sieekj ekj dit Gootjefeel. Soo aus mien Partna äwa de Stow, hee wist, daut hee haud, hee wia frie, tweschen sikj un Gott, hee wia frie. Aul daut äwaje, daut bothered am nich. Un dan hab ekj noch een Varsch, uk ut 2. Korinta, de 12. Kapitel, de 10. Kapitel. Un daut es de 12. Varsch. Denn wir wagen uns nicht unter die zu rechnen oder zu zählen, so sich selbst loben. Paulus sajcht hia, daut wie woagen ons nich om sikj ons to mäten met dee, waut sikj selfst lowen. You know what? Hab jie mol äwa jedocht, oba maunchmol dan sent wie, wie wudden ons jo aule eenich woaren, weetst waut, to de Kjoakj, dan hab wie aule schwoate Schoo aun. Jo, daut hab wie bloos soo. Hab wie veleicht noch Läwenstiet soo jehaut. Schot uk nich. Wan jana dan oba nich de schwoate Schoo haft, dan fang wie ons aun om sikj to mäten. Waut jeit aun met die? Wuarom hast du daut aundasch? Dit es mau een eefachet Dinkj, oba wie woaren nu noch mol een bät dolla perseenlich woaren. Jana, dee haft eene goode School jehaut. Ekj kaun nich. Oh, dan vejlikj ekj mie un dan stampel ekj mie opp een Wajch. Waut mie leicht kaun toosaten, because nu fang ekj mie aun to vejlikjen. Ooda disa, dee haft väl mea Jelt aus waut ekj hab. Un dan stampel ekj mie doawäajen. Noch een aundra Stampel, waut väl Menschen vondoag romgonen, es daut ekj weet, daut ekj sie von daut un daut Frintschoft. Miene Voda ooda miene Grootvoda ooda Grootelren, dee wieren dee Lied met aul dee Probleme. Un ekj sie noch een Kjint ooda een Grootkjint von dee Lied. Un dan stampel ekj mie vondoag met daut, äwa waut ekj nuscht met doonen kaun. Wie haben aule eene Enstalunk äwa ons selfst. Kom jie met? Soo, wan ekj vondoag wudd sajen, I'm sorry, ekj wudd, daut wia aun mie hia de Bootschoft to brinjen, oba ekj sie enjeworden, daut miene Grootelren, dee haben väl Trubbels jehaut. You know what? Du wurscht nich wellen en daut Frintschoft sennen, oba ekj sie somehow doa bloos nenjebuaren. Un soo, wan dee Sach, sie ekj vondoag nich reed to prädjen hia to junt. Wudd wie dan sajen, oh, wacht een bät, dit schauft nich. No, wan sonst daut sust du noch kjennen prädjen, nich? Na, secha. Wan du vondoag wurscht sajen, daut ekj kaun nich een gooda Maun sennen to miene Fru, ooda ekj kaun nich eene goode Fru sennen to mienen Maun, ooda Elren to onse Kjinja, wan ekj hab eefach bloos nich bäta jelieet. Ooda en onse Kolonie hauden see daut bloos soo. Un mauncha Mensch, dee läft vondoag en Weedoag un Schwakheiten, wan dee haft sikj met een Stampel jestampelt, waut nich Woarheit es. Nu woa wie een bät komen. Jie wudden veleicht sajen, oh, wacht een bät, daut es Woarheit. En ons Frintschoft, doa es daut soo, ooda en onse Kolonie, ooda bie ons. Woa wie noch een bät lenja. Jo, ekj kaun vestonen, waut von daut es Woarheit. Oba nu woa wie mol kjikjen. Een Stampel von Selfstverachten. Väl Menschen, dee rannen sikj leicht dol. Ekj kom no die un ekj bejreess die un ekj saj, hey, et es goot, die to seenen. Mie lat soo, june Famielje, daut es eene goode Famielje. Ekj kaun seenen, doa läft something. Un dan wudd wie schwind sajen, oh, no, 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 oba dan stalt daut nich väa. No, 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 no. Weet jie waut? Wacht mol een bät. Een Mensch sikj selfst verachten deit, daut es Hoochmoot. Daut es emma jäajen Gott. De Fient jleicht daut, wan du fuaz sajchst, oh no, ekj hab nuscht. Dee well daut actually haben, du saust daut jleewen, daut du hast nuscht. Selfstverachten, daut es emma noch no ons selfst kjikjen. Dan es veleicht de Froag, woo weet ekj, aus ekj uk soon Mensch sie, waut sikj selfst nich aunnämen kaun? Woa wie mol no aundre Dinja kjikjen. Hia sent Dinja, waut wie rom ons woaren moakjen. En miene Tiet aus Prädja hab ekj doa väl mol äwa jedocht. Eenje Menschen, dee woa wie seenen, dee wellen sikj emma een bät aundasch auntrakjen. Ekj weet nich, woo du best. Wie feelen ons veleicht schuldich, ekj mott een bät aundasch sennen. Bloos een bät aundasch. Mie fält daut doa aun. Entwäda een bät, waut emma daut es, een bät no dise Sied ooda een bät no dee Sied. Daut es meist emma, aus doa eene Wortel waut deepa jeit aus daut, un daut es, daut du nemst die nich selfst aun. Die fält entwäda een jratret Hamd, aus waut needich es, ooda een kjlandret, ooda een Kjleet. Irjentwaut mott een bät aundasch sennen met diene Hoa, aus waut jeweenlich es. Daut es mieeschte Tiet, du kaust die nich selfst aunnämen. Du hast die orrajcht jestampelt. Wie motten irjentwaut vesieekjen to vestäakjen. Ekj well nich haben, du saust no mie kjikjen, du saust leewa no mien Hamd ooda no mien Kjleet kjikjen. Ekj well nich haben, du mie saust em Hoat nenn kjikjen, wan ekj vestäakj doa something. Jesus, hee sajcht uk: "Wuarom sorj jie om june Kjleeda? Kjikjt mol no de Bloomen, dee stonen doa frie un dee dachen, dee lowen Gott doa fa sikj, aus soo aus Gott dee jemoakt haft." Wan du die selfst nich aunnämen deist, de Enstalunk äwa die selfst hast jemoakt, daut ekj hab nich daut, waut et fält, ekj sie mau, un dan ranst die selfst dol, du woascht woarschienlich niemols kjennen Gott werkjlich vetruen en dien Läwen. Wan dee twee Dinja, dee gonen Haunt en Haunt. Soo, ekj weet nich, waut du en dien Läwen met kjamfen deist, oba de Fient wudd jleichen, wan wie aula wudden wua sennen, wua wie nich kunnen ons werkjlich bloos mol opp Gott veloten. Wie wudden ons emma noch wada soo feelen, no, ekj kaun nich. Ekj hab daut von miene Mama ooda von miene Papa jehieet ooda von miene Fru ooda Maun ooda wua emma daut es. Oba ekj kaun mie nich, ekj hab mie loten stamplen, ekj sie weinich wieet. Ooda ekj sie, anyway, de Enstalunk äwa mie, dee es negativ. Weetst waut, wie motten äwa dän Point äwa kjennen komen, waut wie kjennen sajen, oh, ekj sie Gott sien Jeschopf. Wie komen meist fuaz bat doa. Deist du die noch mol selfst kritisieren? Wan du een Fäla jemoakt hast, veleicht es et mank de Kjinja opptrakjen, veleicht es et bie de Oabeit, veleicht es et soo aus et met jun Jelt schaufen deit. Waut emma daut es, kritisieescht du die selfst. Ranst du die selfst dol. Mol sajen, du foascht auleen em Wajch, ooda best auleen en diene Kjäakj, un du denkjst äwa woo Dinja bie junt sent. Ranst du dan dol, kritisieescht die selfst. Un kjeena hieet daut. Denkj aun een Dinkj. Wan du un ekj ons selfst kritisieren, dan wie räden woarschienlich de Woarheit. Wan wie nich de Woarheit räden, dan räden wie anyway jäajen Gott siene Jnod. Daut es Woarheit, daut du un ekj Fäla jemoakt. Oba soo aus wie ons kritisieren, dan es woarschienlich nich Woarheit. Sea woarschienlich, maunchmol es et. Oba meist emma es et jäajen Gott siene Jnod to räden. Un soo, enne Städ daut ekj kaun Gott siene Krauft jeneeten un läwen doabennen, dan block ekj dee auf. Selfst kritisieren. Daut es, aus Jesaja sajcht, wee däm, der mit seinem Schöpfer hadert. Daut es soo aus wan jana, waut daut sien Jefäs moaken deit un daut Bloot, daut fangt äwa däm aun to feiten, jäajen däm, waut daut moaken deit. Daut Bloot, daut staupt ut de Stich un sajcht, von mie moakst du nich een Kuffel, ooda von mie moakst du nich eene Schiew. Ekj sie aundasch aus dit. Un Gott mott aufbekjen un sajen, well, ekj sie deejanja, waut die formen deit, wuarom latst du nich formen to daut, waut ekj well? Nu woa wie noch de latste Poat von de Bootschoft. Woo nemt de Mensch sikj selfst aun, ooda waut es een Wajch von ons selfst aunnämen? Numma eent, du un ekj motten daut kjennen vestonen. Lot mie die dit bloos venenftich, oba dicht biem Hoat to lajen. Gott haft die jemoakt, soo aus du best. Du best nich een Onjlekj. Krakjt endoont, woo diene Vegangenheit es. Krakjt endoont, wäa die oppjetrocken haft. Oba du un ekj motten daut ieeschte Dinkj, ooda een, jo, daut wichtje Dinkj, mott wie aunnämen, daut es, ekj sto em Spieejel un ekj see mie em Spieejel un ekj saj to däm em Spieejel, du best Gott sien Woakj. Kjikj mol hia no. Efeesa, daut tweede Kapitel, de 10. Varsch. Wan du de Bibel bie die hast, ekj wudd die Moot toospräakjen, veleicht west du dän Varsch, wan du jeploagt best met daut du die oajch stampeln deist, dan kjikj dän Varsch mol sea von dicht bie aun. Lot däm mol jlikj en dien Jesecht something sajen. Un hee sajcht, es dit: Denn wir sind sein Werk, geschaffen in Christo Jesu zu guten Werken, zu welchen Gott uns zuvor bereitet hat, dass wir darin wandeln sollen. En aundre Wieed, du kjikjst em Spieejel nenn un du sitst die selfst em Spieejel un dan sajchst bie eemol to de Persoon em Spieejel, sajchst, du best Gott sien Woakj. Waut es Gott sien Woakj? Väl von ons, wie haben tus veleicht een bät waut. Lot et sennen aus de Fru, dee backt dän Tweeback. Un de Deajch, dee es opp dien Desch, daut es en diene Komm. Du woascht kjeen Problem haben, wan de Deajch kunn räden, dan wudd de Deajch sajen, ekj sie daut Woakj von dise Fru vondoag. Dee moakt Tweeback. Daut es wäa ekj sie, daut es de Deajch. Jo, dan wudd du sajen, daut es krakjt rajcht. Du schaufst em Jeschaft, en eene Schmäd. Un du hast een bät Iesa, un du bekjikjst die something, un du sajchst, dit bät Iesa, dit woa wie soo aufschnieden, woa wie soo trajchtbieejen, soo toopbreisen, un dan woat mie daut something jäwen, un waut mie daut Fäla deit. Dan wudd daut bät Iesa, wan daut räden kunn, dan wudd et sajen, ekj sie däm Ronald sien Woakj. Wan du em Spieejel kjikjen deist, nu, Efeesa, daut tweede Kapitel, de 10. Varsch, dan sajchst du em Spieejel to die selfst, daut ekj sie Gott sien Woakj. Gott moakt something von mie. Dan, wan eemol fangt de Mensch em Spieejel aundasch aun to loten, dan fangt daut eene aundre Persoon aun to woaren. Weetst, wie wudden soone Persoon kjeenmol dol ranen, wan Gott aun de Oabeit es. Gott moakt something von die. Du un ekj motten daut kjennen aunnämen, wie motten daut kjennen jleewen. Ekj wudd vondoag wenschen, wan hia irjentwäa es, wäa sajcht, aus daut kjikj ekj mie nich aun. No, ekj sie mau daut Jerinje, däm Veachten, you know, dee jana, waut enne School veacht woat, dee waut kjeenmol nich de Klauss kunn moaken. Dee waut vondoag dän Dach noch enne School toop jeschauft. Waut emma daut es, waut du die veachten deist, dee Läajes, dee mott ut de Stich, un dise Woarheit von Efeesa 2. Kapitel, de 10. Varsch, mott aunjenomen woaren. Un dan mau eemol, dan kaun Gott von dit waut moaken. Waut fa eene Enstalunk hast du äwa die? Gott es noch nich foadich met die, doawäajen läfst du uk noch. Gott siene Oabeit met ons es eene Oabeit. Ekj well een poa Varsch nämen. Wua finjen wie onse Fräd? You know what? Wan ekj mie orrajcht jestampelt hab, du hast eene orrajchte Enstalunk äwa die, dan es diene Fräd sea väl mol sea ladich. Daut derw wie ons uk nich omsich sajen. Because wie sieekjen onse Fräd opp de orrajchte Städ. Wie sieekjen dee doa, wua ekj noch mol well, wua hankomen, wua ekj niemols hankom. Wie jleewen emma noch daut, waut Soton to Eva säd doa em Goaden Eden. Aus Eva doa stunt, dan fruach Soton äa en 1. Mose, daut 3. Kapitel, sajcht hee, daut Gott weet daut. Wan du woascht von de Frucht äten, dan woascht du kluak woaren. Weet jie waut, hab wie jedocht, waut Soton doa vesocht aun to prädjen? Soton vesocht Eva moaken jleewen, daut doa something mea fa mie aus Gott mie jewäsen haft. Vondoag dän Dach, dan sent du un ekj enne Jefoa, daut selfst uk to jleewen, daut wan de Bibel sajcht, daut ekj sie jekomen, om daut du daut volle Läwen saust haben, daut volle Genüge, dan go ekj un saj, Gott, doa es something, wua ekj noch nich han kaun. Un dan jeft mie daut eene Vesuchunk, em Läwen wua nenn to gonen, seenen de Fräd to finjen. Because wie wellen aule Fräd haben, wie wellen aule vollmootich, voll Fräd sennen. Un dan sieekj wie opp de orrajchte Städ, because ekj hab de orrajchte Enstalunk äwa mie selfst. Ekj finj de Fräd nich opp de rajchte Städ. Nu well wie mol no de Bibel en Psalm, daut 17. Kapitel. Onse Fräd, dee es nich aufhenjich von woo dee sitt. Dee es nich aufhenjich von aus dien Hamd beschlaubat es ooda aus et nich beschlaubat es. Diene Fräd es nich aufhenjich von aus du väl jelieet hast ooda weinich jelieet hast. Ooda aus du rikj ooda aus du oam best. Un soo kjenn wie noch väl Dinja. Onse Fräd, waut enne Woarheit es un waut ons woat Fräd jäwen. Horcht mol, waut es dee aufhenjich? Psalm 17, Varsch 15. Ich aber will schauen dein Antlitz in Gerechtigkeit. Ich will satt werden, wenn ich erwache an deinem Bilde. Wan ekj woa zemorjes oppwaken un ekj woa enwoaren, ekj sie no Gott sien Äbenbilt sie ekj jemoakt. Dise Persoon, waut doa zemorjes em Spieejel kjikjt, dee es no Gott sien Äbenbilt jemoakt. Du, ekj, wie finjen Fräd, wan wie daut kjennen aunnämen. Dan woat eemol de Kaumf wajch. Dan woat eemol bruck ekj nich mea aunstrenjen met mien beschlaubadet Hamd too to hoolen. Dan woat eemol kaun ekj, hey, Gott es, om wäm sikj et haundelt en mien Läwen. Daut haundelt sikj nich om, daut ekj mott noch mol seenen wäa to woaren. Ekj sie aul Gott en Gott sien Äbenbilt. Ekj wak opp un ekj woa mie doa freien. Onse Fräd es nich aufhenjich aun woo ons sitt, waut wie aule kjennen doonen, oba daut es to erfoaren, daut ekj sie Christus änlich. Woa wie ons met däm Stampel vondoag stampeln, wan wie noch nich sent. Mucht Gott junt aule säajnen.